British Captain Raban Jefro Kuki Ozamano Naitugui Paleyangi Tongo Azorawano Dolsa Kuki Rok by Riang Rok Tanzakhe Udaipuro Tangi Attack Klairi Layo Borok Udaipurni Chandrapuro Kaisha Bazaro Tangi Sopro Bikha Tai Kami Kaitamo Tangi Hor Panangi Relakha A Sopro Mabai Korok 150 Borok Thekha Afuru Udaipuro Kaisha Sipairokni Tongthai Tongo Aro Koroksa Habildarni Tolao Bebagui Korokni Siba Eba 25 se Sipai Tongo Asuk Sipai Kishani Bagui Borok Kukirokno Kasui Manya Abagui Borok Aroni Kutului Karitangmakha Udaipuro Kukirok Sopromani Koktu Mamani Bubagra Ishan Chandra Manikyo Dolsa Sipairokno Agartolani Simi Udaipuro Rohorkha Tifra Jelani Simibo Haino Dolsa British Sipairokno Udaipuro Rohorkha Afuru a Sipairok by Kukirok Kisha Soba Nanglakha Aro Kishazu Kukirok Tubu Thekha Jegatang Tongnai Rohunge Bolongo Karitangmakha 1860 bisiwo Kukirok Puila Sagolnaya Amsayo Sopro Furu Kukirok by Kerengjak Tongna Hanei Bubagra Ishan Chandra Manikoni Bupayung Nil Krishna Thakur Krishna Chandra Thakur Songno British Rok Romkha Haifano Mungsafano Purup Krini Bagui Borongno Pyogui Rekha 1861 bisiwo Kukirok Udaipuro Sopromani Abono Tuibo British Rok Kumilawo Kisha Borokno Romkha Haifano Aro Bubagra Ishan Chandra Maniko Daisuriya Angmani Bagui A Bororoknobo Pyogir Horkha Kukirok Sopromani Asukbai Thayakho Tabukhe Boroni Sopromani Thayengkha Sakmarokni Rani Kalindini Dokhol Khlajak Thai Bangladesh ni Rangamati Districto Tabukbo Sakmarokni Rajdhani Tongkho Tabukni Chittagong Hill Trek Amsayo Thangui Kukirok Soprobui Rilayokha Borok Aro Kaini Kaitham Kamio Hor Phanangui Kabumani Ulo Dol Kotor Sipairok by Malayai Choba Khlaiai Chenaima Kharkha Ayang Dolo Tongo 3450 Kukirokno Tuijak Khorok 230 British Sipairok Kukirok Abo Hake Sopromani Patimungno Tui British Hapang Bubagra Ishan Chandra Manikono Jajagi Angkha Tamoni Bagui Hinke Tripura Hani Ariwo Eba Bodaro Ari Mergnai Sipai Kerini Baguino Kukirok Tripura Hani Ari Parangui British Rok Tongmani Thayo Soprobui Manayo Hanei A Kokrokno Tuyui Salanya Bagui 1861 bisini August Talo British Superintendent Captain Graham Agartolao Phaiui Bubagra Ishan Chandra Maniko bai Malai Phekya Borok Tripura Hani Ariwo Ari Mergnai Sipai Rokno Thepanani Kokno Tui Salakha Ulo Captain Graham Bubagra Ishan Chandra Manikono Kumilao Talangui Thangui Chittagongni British Commissioner by Malai Rekha Borok Aro Kok Salayui Bubagra O Koknono Gosikha Number 1 Tripura Hani Ariwo Kaiba Sipairokni Camp Sanamjaknai Tai Camp Thigino Khorokni Si Eba 20 jona Sipai Tongnai Number 2 Pheni ni Ganao Khorok 150 Sipai Tonjaknai Nangmani Jorao Honke Borok Alka Kemobo Thangui Tongui Mannai Number 3 Tripurani Sipairokno Training Phrangnani Bagui Khorok Dok British Sengkrungno Tripurao Horjaknai Aborokno Tripurani Bubagrano Beton Marwnai Number 4 Tripura Hani Amsai Tormani Tai Arirok Taisha Katalkhe Sanamjaknai Kukirokno Kesang Kesangkhe Tonena Bagui 1862 bisiwo British Superintendent Kuki Ozama Rotonpuya bai Kaisa Agreement Wnglaikha A Agreemento Kuki Ozama Rotonpuyano British Rok bisiwo Rangkhok 400 rwnani gosikha Rotonpuyani aingtui khlaino Haulang Tai Sailu Bosongni Kuki Ozama Rok baibo British Rok Agreement Wnglaikha Aro Borokno Kesang Kesangkhe Tongnani Bagui Rangkhok 800 rwjaknai hwnui gosilakha Abo Hake Yapiri Romlaima bai Kukirok Srapsani Bagui Kesang Kesang Wngphano Borokni A Samung Sari Sogui Thangyakho Jora Mankhe A Kokno Tuyui Taisa Salaifirano Tabuk Jora Tui Asli Nongsinai Jotono Hambai